Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya kyathĩ kya kelĩ kũmina walany'o wa mbee wa Machakos Youth Empowerment Program, kana Pass Out, kĩla kyatwaĩĩw'a nza wa ovisi wa White House Masakũ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amũika 1700 kuma ward 40 sya Masakũ nĩmo meethĩwa maiminĩa ĩlungu ya mbee wa walany'o ũsu wa Machakos Youth Empowerment. Yu amũika ala meĩthĩwa mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, na kĩla ũmwe kũsomea maũtũĩka me kĩvathũkany'o, na ĩtina wa vau nĩmekwĩthĩwa mainewa ũtũĩka wa ilovia mamina masomo moo. Daniel Mwongela ena maũvoo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmina ĩlungu ya mbee ya walany'o wa Machakos Youth Empowerment Program kwa amũika ala manalikile mwakanĩ ũũ, na ĩla nĩ ĩlungu ya kelĩ kuma walany'o ũũ wambĩĩa ũtwaĩw'a. Vaa ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaelesya kana kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ nĩ wonany'o wa w'o wa matambya ala maendee na ũkũnwa na kĩthito kĩla kĩendee na kwĩkĩwa kwĩ amũika nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, nũndũ yu amũika nĩmaminie ũvundi wa maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mĩthenya 21, vala mevundĩawa mĩtuo na mĩkalĩle na maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Ladies and gentlemen, today is not just a ceremony. It is a launch pad. For too long, the narrative about our youth has been one of potential, but potential without a platform, that is just a dream. You are not waiting for the future. You are building it right here, right now. Today, we move from potential to power. This pass out parade is our loud declaration to the world that the youth of Machakos are no longer looking for seats at the table. They are building their own table. Over the last few weeks, you have been forged in the fire of discipline. You did not just achieve physical and emotional fitness, you also mastered life skills and patriotism. Yu kuma vaa, amũika 1700 meĩtha mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syĩ kĩvathũkany'o ila iminĩte kwĩkĩwa mĩio nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kwaĩlw'a na kũsoma maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma kĩũvundi. As you proceed to the next critical phase of the program, the practical exposure to various vocational and technical skills in our various institutions, I urge you to keep your eyes on the ball. Give it your best. Be it carpentry, be it beauty therapy, or food and beverage, or plumbing, or motor vehicle mechanic, give it your best. Make the best use of the opportunity that is before you, and from there, launch a formidable foundation of your career growth. Aa no amwe ma walany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ala manathĩnaa mbeenĩ nĩ kwosa mawĩa nĩmetha maitetheka kwa kũkwata mawĩa, na ĩngĩ kwĩkwatĩa maũtũĩka matonya ũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte, o na kũkwata mawĩa nginya nthĩ sya nza. The Ng'arisha Mtaa program has so far benefited 3,000 of our youth who were engaged in cleanups. During the empowerment program that I have initiated, I have made special note to have the youth benefiting from car wash machines and water tanks. This year alone, we are training over 1,200 youth in our vocational training center courses such as masonry, dressmaking, plumbing, electrical, and wiring, among others. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa nza wa ovisi wa ngavana White House, kauntinĩ ya Masakũ.